Przygoda, czy mąż do mnie ten kwiat powróci po moje serce i miłość słów. Bon, vous pouvez passer normal. Najmilejsza w życiu to jest mama, ta moja mama, ta ukochana, która się tak nie poświęcała, nie wychowała przez dzień i noc. Nie patrzę już, moja mamo, oczy z oczu łzy, bo ja jestem tu przy tobie.